Membru PNTL 2700 sei hetan promosaun deviza iha loron aniversáriu PNTL. Governu liuhusi Ministru Interiór iha kuarta ne'e aprezenta lista membru polísia ba Konsellu Ministru hodi aprova rezolusaun projetu promosaun tranzitória ba membru PNTL 2700 resin, tuir modalidade estatutu polísia nian ne'ebé prevee ona iha artigu 155. Ministru Interiór afirma membru PNTL sira ne'ebé atu hetan promosaun tranzitória ne'e tuir sira-nia kontribuisaun no dedikasaun iha instituisaun PNTL. Iha estatutu ne'e ko'alia kona-ba prosesu sira be promosaun ne'e oinsá, mas sira ne'ebá ne'e nunka promovidu, tanba ne'e mak ida modalidade 1 ita ko'alia kona-ba promosoens. Kona-ba sira por antiguidade, tinan 10 ba leten. Segunda modalidade mak kona-ba veteranu sira. Sira ne'ebé antigos combatentes da libertação nacional, sira ne'e ita bele dehan katak, para depois sira-nia promosoens bazeia ba sira-nia grau, sira-nia grau no sira-nia anos de prestação de serviço, anos de prestação. Kada ida-idak ho ninia modalidades, ne'e ka? Modalidades ne'ebé iha veteranus nian ne'e iha submodalidades ualu, ne'ebé ami propoin para atu haree, para ita konsidera ema nia servisu. Agora iha falta ida maka modalidade 3 ne'e, ko'alia kona-ba sira ne'ebé uluk iha krize 2006, 2007, 2008, to'o reestruturasaun PNTL 2010, ne'e, ne'ebé hala'o servisu durante krize ne'e, 2006, 2007, 2008. Sira hamriik nafatin halo tiha sira-nia família, sira mantein fó, sira fó seguransa ba órgaun sira-ne'e hodi hala'o servisu iha tempu ne'ebá. Entaun ida-ne'e mós ita tenke onra sira-nia servisu, tanba ne'e mak iha modalidade ida ko'alia kona-ba ida-ne'e. Depois iha tan fali ida ko'alia kona-ba sira ne'ebé katuas ona, sira tama dezde polísia ne'e harii. Balu tama iha 2000, balu ne'ebé sira kursu de 1, de, tipo, klase 1 to'o klase 25, klase 1 IT3, ne'e to'o klase ida fali, kona-ba to'o 8, depois klase ida tan kona-ba 26 a 63, klase sira-ne'e hotu. Ne'ebé sira uluk tama hamutuk iha tempu 2000, 2001, mas to'o agora la promovidos. Nunka promove. Tanba ne'e mak ita fó ida-ne'e ba sira, tanba sira-nia idade ne'e 50 ba leten hotu ona. Entaun ita fó ba sira, para depois sira ba reformas. Ne'e mak modalidade ida tan. Depois modalidade, ne'e modalidade rua, ne'ebé ha'u temi ne'e. Modalidade ida tan ikus ne'e mak kona-ba sira uluk iha UN nia tempu, UN nia misaun ne'e, sira asume kargus hanesan komandantes munisípius, komandantes eskuadras, komandante, segundos komandantes, komandante seksaun. Maibé, sira kuandu iha reestruturasaun ida iha 2010, kona-ba diviza husi haat ba iha 12 ne'e, sira lakon, sira la liu tiha, sira hela tiha. Tanba ne'e mak ita agora atu rezolve problema ne'e, lideransa hierarkia komandu ne'e, ita rezolve ona para depois mai ona ne'e, ida fali ne'e, mai hierarkia loos ona, komandu ida de'it ona, la iha tan fali, rona malu, la rona malu, la iha, ne'e mak ita halo iha tranzisaun ne'e de'it. Promosaun tranzitória ne'e sei ba de'it membru ajente ba to'o inspetór xefe, ne'ebé sei tula uluk diviza ba membru balun iha loron komemorasaun PNTL, ne'ebé sei realiza iha loron 27 fulan ne'e iha Palásiu Governu, no tuirmai sei kompleta tan tula diviza iha komandu PNTL munisípiu ida-idak. João Carlos, Benvinda Ximenes, GMN.